Deithor Model College Principal Doctor Deepak Kumar Bora aphan sodak pen ingsai nangji pu WKSA pen kehang. Deithor Model College Principal Doctor Deepak Kumar Bora osomar aphan gyan kipi kethan nangji alar arta kejumhek amethang student aphan mek chepalangno si cholangremdet aputhak Doctor Bora aphan pinremsi WKSA pen ning kangsamse alamthe chepaklang. Tangte WKSA ameiphi Dimi Hansepi kaningje alamthe arjupon. Korelo, kadokave, pherangke abitung atum aphan sami nangtum pini ladak nelitum Women KSA asong along pen nelitum nangkebirta pen ateng nangtum kevang thek apot. Lasi nelitum kaningje ponji abang ke lalo, kedamtang non la social media along sami kehuri sai mate la kachethang pluk, ilitum la Karbi Anglong along kachethang pluk la student aphan, jitu la itum Karbipi student aphan kachelangrem aputhak nelitum pini kaningje dam kangtung abang ke lalo. Athe nelitum kedam patumi nelitum damlo, Deithor along dam pensi nelitum penang an hadak tarlip damlo, nelitum thana sami nangvur-iklo, lapen hadak jitu kephovek ahem, victim ahem sami nelitum hadak humri dam-iklo, lasi hadak kahumri dam pen ateng pen alanglitum labangso osopi jitu nangkachethan ateng ke nelitum ningdukpik an athe alangli inut kaporhe kar arta lang, alangli arta sami jumpik lang lapen arta keto alangli 17 years pu pulo sami arje kelang mate aboron kelang pen ka-oso abang mane ekdom bihek atheng sami jinso meme an lasi. Nelitum Women KSA asong pen kachiningri damji mate itum kaningje dam abang ke lalo, jitu la ke kesung kipi mate la, college along principal la Deepak Kumar Bora aphan abang ke nelitum ahin pen sami lalo, sodak pen alangliphan ingsai nangji, lapen alangliphan sami phatek kepon-elo pusi itum birta longlo sami, laso phatek kepon ke lake non chiklo jonni jonthom ba ningkan isi pen pejak pat abang ke nelitum ning hanghe lapen itum ning samse. Nelitum labangso case sami nelitum non tarlip pame si nelitum sami odun bomji lapen iri dunde. Laso oso aphan jitu alanglitum ahem asor atum kachematha ke asopi aklengson pusi alanglitum chematha pusi itum arjulong mate birta long. Tangte labangso oso aphan asopi akleng asonsi kacheman ta ahem sami pechopo mate pedopo hangponpo lapuson si la-an kachinghon pote alangli inut teacher, inut principal pulo ta alangli mesen agyan ta alangli long nangji mate pi nangji mate osomar aphan pulo tangte sami alangli lason mesen agyan pipesi akehingno akam ta alangli choklem thurong lasi. Labangso Deepak Kumar Bora aphan abang ke alangliphan akam sami ingthanvek nangpo lapen nelitum sami birta longlo la Karbi Anglong hamphang asong atum sami akam kangthanji aphan sami angsong anta damrin tilo pusi nelitum sami birta longlo lasi. Alanglitum sami lapu un-an, keklem ingtontedetji aphan si nelitum sami chiningri dunlo lapen nelitum sami un-an pen nelitum sami keklem thek ason an ke nelitum sami step dengpon bomlo. Lapen labangso Deepak Bora ahem sami lapen alangli poriyal Guwahati le do pu sami nelitum ke labangso case abang ke jujit tik ke nelitum ke iri dundelo. Labangso Deepak Kumar alangli jail pen jokplot sitame alanglitum si konani dodamkok pu sitame nelitum ingthum dunbomji pusi nelitum ahin pen abang ke chesik ding si dolo non sitame. Lapen labangso osopi aphan abang ke ako isi, education EM aphan chiningri kangtung abang ke lalo athema alangli sitame Deithor asarpinak labangso osopi lapen kacharli sitame non alangli chikukdet asonsi dolo si labangso oso kacharli ako mesen pen a future aphan kerap kachetudunji aphan si neli ahin pen chiningri ponlo, nelitum Women KSA asong pen alangliphan dak Karbi Anglong along pusitame ba, nohok adim pusitame mesen kacharli aboha abang sikpi dangpi dun pen kacharli thu pame ra labangso oso mesen a future kepeman dunji aphan si neli ahin pen chiningri ponlo. Sitame ephodet kenedet pu asonsi, ilitum, alongri arlo aphi rong inglum ong asonsi theklong. So, jasemet la arta kekom atum aphan cholangrem abang. Lasi, laso apot kopi pusi batai batai nangchepleng longpoplo. Kangsai atum, kangduk apot ma, mate hamphang asong atum, ke-ot krang ajoine ma, mate kopi ajoine lo, laso apot nangtum pilo puji. Ta sir lo. Lalo, ithe pen abang ke nelitum ahin pen kaningje dam kangtung abang ke lalo, ahok lo. Ilitum hamphang asong atum sitame klemlo. La alanglitum ta chepaduk-olo, nelitum asong la lapu nelitum ningje damde alanglitum ta chepaduk-o-olo tahai lo bonsitame kedamtang sitame lapuson ta ahokpet abang a-case abang nangklangbom. Halapu abang lapuson son hangjojo po aphi abang ke, case abang ke koson koson ne po hala jitu alangtum kesung kephodet atum abang justice kelongvek nangji atum abang ke longledet titi lasi non nelitum abang ke lasi ahok lo. Nelitum abang ta lasi non Women KSA atum abang ke kedamtang ason nangthak abang social media along lapu tangho laben tangho pu abang ke nelitum menmen, arjudun pen dun phitphi det athe ke lalo. Athe nelitum arjudun pame lang, tarlipdun pame lang. Lasi ke-odunlo, ako laso case si ke-odunlo pulote nelitum ke iri dundelo. Nangkedamtang anta lapuson si nelitum ke iri dunlo. Bang kaprek atum iri lap sita nelitum ke dun bon po aphi kengkeng lasi lason nangthak si. Non kedamtang an abang ke Nelitum ta kedun longledet adim ta do apotsi halahai kedamtang atum aphan abang nelitum abangke cherap chetordun longledet ason ta dolo. Lasi non jitu nelitum la Women KSA amahang pathekdet pen jitu nelitum kacherapdun a-case an abangke nelitum un-an penke laso case mane justice kepalongvekji aphansi nelitum non sitame klemponbomlo lapen chesik ta chesiklo non sitame labangso case sitame patumi athana nelitum kedamtang hadak kopi koson ma case number hai ta nelitum vanlaplo lapen ladak Karbi Anglong along nelitum kepajutkokji lapu ke kali. Lapen labangso Dipak Kumar Bora aphan sitame alangli non jail dam-etlo pu nelitum kangtonkok ke kalilang. Athema alangliphan nelitum inghonglang, ko-ansi laphan jail thapji ma, ningkan ko-ansi jail thapji ma lata non nelitum tanghonglang. Lasi lahai case hai nelitum diary along tame che-maintain pame pame. Lapen mo nelitum ke-odamlo pulote alanglitum Jorhat le dono, Guwahati le dono sitame nelitum ke-ingthum damji. Lasi non sitame nelitum labangso case sitame lason ke-otji aphansi chesikponlo. Kedamtang ason ason ke kangsai kelongledet titi ong-o laso thekdam long apotsi non nelitum abangke lapuson abangke nangne, kerapdunlo pulo tangte rapdun pame-et na pu laso kache kamatha pen kachingvai pen ajoksi non sitame nelitum otdunlo.